bonda muganyirira njira undite yondoche nga paka mwake muite lakini bana turoma bature tigo saba gambi egendo turakora nyasaye turasabe atulendera abana bayi kuratiga ikuka ndiko tenga abantu bali baguita abana kubwata no etoba ya bayibuli bono ngwango asirete ngendo kete nimbwa to borro ekrona kogosera tuguita mwana bono ngogoita tugongiri aya turajandika ninta kete njengo borro bono ngogoitire ngendo kali bwanjete engane yu ayesamido wane tubati bwa engane yutieto tebenga ishindwe kinaba tebnya sayo tebenga ishindwe kurere ningani una ishindwe ishindwe katika jina la Yesu amina yega ngombo bisana ntoka ntiki mangana yu bantu bago itaba tosabanya sayo turendera abana bayi yamono getemba no getembe Hello getembe yeah okacha bata kitana je chakuru nabona amanya aye koja kaki koja mbura amangana lindero ndera mangana aliale yatukole baneke pindi tukwane sawa wale nala gatela ngoitugura abana ne gentega kongusana se cyo na ntungi atanyora abonchale kwegulisa bikirito mwana yaitire bali abakabe gityo yomobo umutangi bwakaya kuru kwenda olino moiri yonne ayebona kunkuna gwankunire nkoro abantu bayitanya ndiri banche yabeira kongumbanyite tari abana bokala no montabone ne kale montala ngete ko kolege turabaho kolege tuna agitira no montabone na moita akwera kirire n'abantu bayitanya ndiri bancha Ntena algo saba batabanga nekanya sakuna abantu bawuchoke abantu bati bikole yuko gucinda mwama so goita abana bakabatamanye tikende tiyanya sako lugwanja abantu bayite bancha bawuchoke nadi byabera ko nabukole ndo mwana lakini ndo mwana rusi bisika bwa solo ko liole nyombo okero kende mutaya ndaruto mwana none cyo tamanye tikende bono nga yubulindi buagenda ningo tamanye timere mu yaye nga yime chande yego chira kocha anjelo tengeme chando yera sana abantu bali batoko ganyo ko basinga cyabana uri ko luko kaluluko karaba yoli ngatama bali ko lenda abana bali esukuru abali mbalende ta abana nime ikeme be achira abantu sante koja wa boda boda kichana yo chabona mambia Saringo yes ekero umuntu akoimoka kabisa kubwata omwana goita umwana oyo nkolera ali mama paki mama etwani yakatembalo paki etwani oh wakira naende etukunya lito nuburobo nene tulibu nubururu abayibuli bakulira nubururu sarige karnaro TV maragoba nyene twasinye tukuragira uburobo nene abayibuli bona tukulira ononte tukotebe gabuna kwaburi ngai nuburindi bwaenda Mukaribu bunurigo ubwategasi yawo gukora umete atwanarete ogutugo umwana ogende school nande maragoba mwomera na gutelanje mwomera Nge tukoteba abantu batwitireti ne serikali yes nero yatwitire omuntu bwatu bakegento kerose kaine gambe ke kambo buna ki umwana oyo kwetogire o grade 1 nabo konyoranga bamanyiro omuntu tinandira bwatekene pinga omuntu omuitete nyarebe babwata nandi yani igento tatikonya kobori ngo okagerete igomanyite bishu 100% no nyarebe okoretegenteke omuntu oyo bwatu ogenda ini yani no eneri tuko ntariko litaraera kwanyoro omuntu oyo okiri Charles imagine nande kwamba na konyora omuntu rekera ikireke nyoro agutiananga kwani kuna nini sinimetoka niko nini na kutoka yes okay wanyoranga obutari bwabiro bonge banyandi by'abantu abekera bamanyide babwatwa babera mari birwe kitambo kerokere tara onzariga anankama nganaja airire pi kakidogo ntebi ngabona igombo kertega zitatu na mbiri na chirega ingobo mwana ambake skuru nande marago bamakole gocha kogenda roje igomini cyo mete tiko mwana yabere siko yagera boro ningutumo mwana roje nande mubwati ko chiroje haitawezekana ndiori bongo motike kongende ukoli kemboji ogo itupi
nande kwagenda nande kwaseke rume nande nayo goseire serikali eire getambukero serious ne wetangorogo sikatikiri onzari kontigwana ine tuigwana ine kabisa serious serikali serious inga oyo nero kore tigatuma beke ime ake adiri neri chiko tuanga tengo bwibyo na bakonyora bwakianire mpaka bwaeri oboiti baba nga ninza nako korregento nande batenga ngatuna tuatigire ngatiko natika uchunguzi erako uchunguzi kiego chikokuru nande ntorotenga yo nero korregetete ntoma etenga no nkorogo nande ntomuroche tombwekani tabatari please tabatari nkorogo imukire ko asante sana Esimpa shukrani sana asante sana etwani yakatembe hello Era Gatembe FM. Obwetinga sine no bwetinga chune. Karibu sana babambi yule. Miano munene. Amangana yako babono ngakia gotogosa. Aki. Amangana aya na rato ya jetia tukumitinga ngazikie. Ani yoto la betu ko bereka bono to na mormugon. No na kirende to te baiga. Ibaita manyinga moya bantu nekerage. Ariko nansebosa. Oise ko ibere no nyekero kaini itaber. Hata imete kwebisa. Lakini akaroka na nyasaka mubuli ngai gwati kumumi. Umusa akanyora utanda no osokire. Ngai gwati kere munende. Bona inga no itu ko mwana oria. Eto kora. Koba. Kuratika uraigu. Okay. Konyara kuite biekate. Koba. Asante sana ubwetinga senior na junior. Yamana ugo tabayiga kuregerera hasbaitindaru ensinini rende kiagera rende ense nensensi unsaliko aba serikali yaitu kerende guturinda serikali yaitu yari kubwata umusigari yomo kero mochi begeto umusigari okobo mwana ucie sukuru begeto umusigari okoenda boyo mwana bo ona yibinte byugutu enkie ko gotson ndagete bwesi byobo syo kwanza ometu bwate bityo titorara mu ebinto mbiro kunya gukwana kwa naiga ndeto onyegari omuntu gachitoro chisire lakini yabya anyegari omuntu gachitoro chisire sengencho guturinda serikali tego ko umusigari ngotare nere ritukaseri ndingakorindire bakabana gucia sukuru oborendie serikali irabikinge mboringa ekero omuntu yoiga otokire okoreru otokire koregete Gatembe hello. Okay. Hello Gatembe FM Gatembe TV. Yes bwakire bya. Oye remote control gulisa mujanye mimi samanya mwana moja korone kabisa senyo mete mojoyo. Pole sana remote controller. Pole. Yeko remote control na bangu mete. Remote pole pako kumiri pako akali kuyiria malika bono. Gatembe hello. Oh. Bwakire lino tobirenga libya gonga kibwakire bya baba karibu. Wakire bya baba. Omonto yankorogo na bwato mukomoro ngere na bwati biashara bikera bantu bantu barenda bana kenyengi. Tali nje serikali. Aye bana no bwati biashara lakini ndibona okukwane. Gaje serikali tutumira basigari bako tolira bana baito. Serikali mukirisi ko. Omonto likabwati. Anya no mwibikabwati. Kuja. Omaete na bwako ngana nona bantu bene kirisi kama ngabo. Omaete kuntetera bwati rwakoberi rwose gusatu rongiro mwana. Omanya koirana nandi kitaikagira kwa marano wale. Boso ibire mbori yabande omanya kubwako oitirwa na bosa itingware ngobo isaine. Seki ya korire. Bye. Lakini serikali yetu yale kumuntu yasibwa kumuri kabisa. Abande barorero. Abe bunege sambo. Ingerende kolengana nilino lyesimba umokoli yekebe obwatiru. Lichiko limubwate limukumie abande barorero amagana bakwera. Kiorokerero. Utamagana. Sokoro tano tebe usikuli libuye murali matiro nga sokoro amangana yakolekanira ase yani okubwatania bwangu sana ekekiarwa igo nsaligo tali asobobe ige serikali igo tolendekere gento giakorekire sokoro awo umanyite ebyaraikire koba no chase buna bono tutebe ekirigi akorekanete gitangani ege akabere gekarokana ekirege tambukiro kemukiri ama ebintu bune bino umuntu nkomanya renga ngise ko kuno umwana obande ngise ko gotachira umwana oyo ngise ko koraiga lichiko liko gendaiga
aba bande kango mbaraikirania ebintu bune bigasoka lakini aba obole onye ndigatambukiro kemo getigwe kurwama tukamagega anka bara buna baiga buna bonekero kurigirerio mwaka actually wisi kurigirerio mutinyo etano mutinyo yoiga aiga gusie kaunti ya Kisii na Nyamira abana bange sana basiria magimabo umwaka uyu iga ensi ya Kenya kiro kurigenga cases ya abana bagusirekera rituko ngabare go 23 so kuregera ko nyore bintu bireigo ige minute nga Arsenal abantu batari gukora emirimo yabo esikatiki igo ngekere gitambukiro kemo kigwa abande barore ngaki uyu okorete ikiga niga akorere tuko mukireti gwe gitambukiro kireiga akaigwe gesibo kireiga akaigwe gesusuro kireiga umuntu origererio tebanga umwana ubande morore igo mutige lakini mbona kiraka nyora ngochire gari obwato kirgo sena se cash bail obwato kirgo sene okirgo sene fine kwanyora ngekina kirikirire geka abantu bari konyora justice na kigeko gera umuntu agocha nande bagendera kunyagoita gosibanya gukora ebintu bune biga bagendera kusaria andakaye omotegereri bindi byombi bigo muncho motegereri yes justice nero njanya gutuka justice rende tonda ngoboronge oboene abasigari tubwatega igaso ase Kenya yaitu nabange sana tubwata batuleti omochando bwate na abasigari omurekerete tubwata batuleti tubwata michi 10 tubwata ebulendi tubwate sana 0702666669 0716111177 ekiage keregereri omotegereri nkiriki kigabona mambia gusa kana tukasetwani emambia bono iguru bulendi bwa bana obulendi obwa bwabiru bube bwaruchanire Gatemba lo alo Gatemba yaito yes Samali tanguru kwa mboga biru nukulujinsa mjaki mugiti karibu sana mboga serikali yetu nayo yawe irembe kolendi batubekero kolendi unongoro batebi mapema haleluya etwani ya Gatemba good morning hello Gatemba salibo ngakibwakire bwakire mamimbi yole ndiyande ndutuo byo kunya Kenya mita karibu sana Ruth bono rinda inte ntongo tebanga gaki abagaka bakoreira abana bobe naenda abantu babwata bongo bwikirane tomaite bantu bagokora yotari bantu bari batabwati bongo bono rinde ngente tongo teba ibumonte kabiroria abwati rutabwene tirane umatanya ndi basibiru emyaka maisha anga binte bibi yakene abande bawo chikora nango chikora igengane yina inte engike imbwatwe iyongo siumaisha umuntu bwobo umuntu abayiboli bono gaki tigabono gaki turwa abana baitumaga ndese bakire twabaita amapema rinde gaki muna bono mungu yorenge kiro mwana karate agenda chikorwo mamu mwabo na tato mwabo tamanyite bono munyorege simba isiko gabu bono kyakoreire umwana wo umuntu ori gaki umuntu ngayo konyora michi 10 michi 10 ngayo konyorere nabatuleti aba bono gatini na baba te gokorendera abana ya gotokonyora kanga batine ne kone ri barigeti abana bano bagoita ya abana police komite te konyara korenda ko mutie ega korende kenyore kigima asante sana Ruth Opio mintombia bono yes mbia manango tera ega gatigarenda abantu abo bakeni binte bagokora ndekera babwatu basu pinche na kindo tena bande mpa kwanja gokora igekerege kora mune kibaro ri na muntu osuru ni obio salibo no tora mnando ngoro na ukwani na baba na ukwani yamono mama itabire onsali go muntu gokora kora bune kiga abwenete kubwati umwana uyu straight onyo yatoka nere abwenete kubwati umwana mama ke muntu ma straight nchina batebi aponye ndi kwari gocha ko bomo na chievi na agotimanye ti emotions so gutumia so ko lakini gento toko liginkeli naki ase bibi ara korekanire gakibesanire abaiga bande babebi orokere gocha saba nari ko bomo na chievi na omuntu buno uyu iga okorete kabiringa bune yago ito mwana ke ngwerere nere nabonete kubwati umwana uyu Gatemba TV and radio hello good morning Gatemba ro yes hello onera nyabeli ongoro kurunya geita nyabeli mangana asalikire antare digango tebi gaya unsarigo borendi mboyo Kenya ndango tebi omuntu nange bakwaja kangure keriero akagurubo kibabuli akakwaka paka akagurubo akamoeka koda akaiwa kinyeni ndio bana ngabene keri ndale mete kwani yendeke sana yes bona rende ngachikoso abagasa bangachiri busana chikori cy'umuntu nando bugima bwa egeriero kyaliru egeriero ono wake sabu chiri busana ne keriero miata yango le keriero ya kabere kubuli ndi mpuyo
Jidaika 50 na isana nimwecha butukiri chinsi biri chabona mambi minto mwenye geti ngebono onkorogo engana yo mweli tukukwana ekerengeli kiaga yuruchi seminga abantu ngirengani kaki onsali koko semi kwa nenda semi abantu ba minto ba Kisi county na Nyamira county na andons bia sabantu baitu bategereta seri itu yagetembe na batuligeretiri itu yagetembe onsali ko let me tell you this abantu ba minto kaki abana ne bingwerere ukina bali ne baisoko goseri ne bangino kogoseri ne baki amagosa ye mwanta ko karanse munyagambe aere lakini tali okurusi obugima bwo mwana tabatali please lakini koteba iga ayori okurusia obugima bwo mwana osubugima bwo muntu nayo bwenete ko mubwatia nchirinditiyo mama ke muntu cheno monchari o machende bachiabo kenentairo getegesioba korwa sende nkagirete nga onde bwansi na bakuigwa nga asa abana baiga baituru bonsi abana b'emyaka emeke biaisanire nsemo yeri chiko serikali mukigetambukiro kiri kiabene nabo igona ino alise kinyoro asore onye koroche nga omanye tipinga abantu bakore hike na hike neke ene kinga chiamate chianyorero bone bwabo na etware embwengia tiako bangese kinjo bwateto bono omuntu kwagenda kwikirira obororo bwao ase omwana tikako banga ayuko nywa sensera asabana bake tikako banga ayeno muntu uri okunereria abana kwimukire tambukiro kyogoita teri jidaika 50 na isana libere cha butegera minto manye tingechisa ibere cha mambia isa tuna mangana ya sobe kiranu yanda gusanga na ituge gas gatembe radio 102.7 na gatembe television kurwa Geoffrey Unsarigo kekeke nyuma ya mangana ya no so ase elimwena kolende unyerere kurunga Friday Express hallelujah oh my god Unsarigo lero kwa Your number 1 radio station.